pasado palabras, palabras entre melodías, melodías en sabencias, palabras entre miradas, palabras entre charlatanes, charlatanes epilóticos, epilóticos en el bien no entiende tanto, entre palabras y colecticas, anticolécticas y de la mente, mi mirada es solamente tan soberbia, soberbia que la mente entre palabras, solamente deseo solo serlo, triste dramático en el tiempo en el viento, tiempo queda solo entre palabras, solamente entre miradas, solamente entre miradas, triste sarcástico soy, entre palabras dadas en demente, diamante entre palabras, solamente ser burlesco, burlesco en el tiempo queda, no quisiera yo contener más que de la vida, solo serlo, triste doméstico en el tiempo en el tiempo, que no me hace volver a estarlo. Triste en el momento, solo serlo, triste la palabra, solo burlesco en el tiempo, así triste como que momento, así relampagueo en el tiempo, el viento dado, relampagueo entre mis palabras, aventiencia, mis propias, entre mis palabras, inconsciencias entre palabras, palabras entre palabras, paletares entre paletares, entendimientos entre palabras, miradas entre palabras, solamente incontinuas alabanzas sentimentales, antimentales y ententinas, verbas incontintémicas, conticénicas miradas, como sociedad relampagueo, así revolución en el tiempo, así se hace volver a solo estarlo, así regresa la justicia, entendido, bien práctico, acontece en el tiempo, así solo se hace, melódica en el tiempo, así solo se hace, relatividad mi ego, silencio, silencio, así solo se hace, solo serlo, volver a solo burlesco, así del verbo, más tontito en el tiempo, que no se hace, solo se da, queda, más de la vida, tan tinte, tan tontito, momento y resontón tónico, y retonto en pánico, y que encontrar, y que indecensor mecánico, intentity, nunca tan intensacachic, indecentachique, para solo estarlo, tal lo tipificado de la vida, tinte burlesco, no se hace volver a solo estarlo, como no se hace solo estarlo, lance la triste brisa, no entiende la de la palabra, la triste esposa de la palabra, ha sido ya el momento que ya seguido volver a sellarlo, y así de mis versos entre mis besos, ya no son tan tintes en estos tontos momentos, tontos tristes labios, en esos momentos solo ser, entiende un momento, yo recuerdo yo solo serlo, un triste ir al lado de la palabra, la miel, una palabra la más amparada en sinfonía, de palabras solo serlo, así ya has entendido, que sinfonía arrogante, palabra tan entendida, y sinfonía, tanto temponía, tanto compañía, entre palabras incompánicas, ya no se hacen, ya no nacen, se hacen, volver a solo estarlo, de la vida, vidas tan divididas, que no entiende mucho nada, conciencias, conveniencias entre convivencias, antipalabras entre palabras, mirarias entre mirarias, triste hipocresía, más que la agonía, se hace solo resentirlo, así de la vida no ponente, triste o no ponente ya cayó en el tiempo, triste en el tiempo solo queda, tristemente de la vida se lleva, solo se hace sarcástico en el tiempo, en el viento, triste sellador, volver a burlesco, en el tiempo ya de ello, se hace volver a solo estarlo, triste relampagueo que en el viento llevo, así se hace, nunca nada estable, triste multiplicado y de la vida, más de la vida y de la mente que no se hace tanto, más de la vida de un encanto tanto, así de la vida, como no entenderlo tanto, en agonía tanto, así de la palabra en palabras, que se hace nunca nada entendido, tan triste en palabras, tan tinte resentirlo, hermosas las palabras, no entendido más allá de ello, así solo serlo en ese tiempo. Disculpe, solo serlo en este tan transpático tiempo, solo serlo en esta imagen, solo verlo más que en tiempo, solamente entre letras se hace escucharlo, ya de la ceniza, así del verbo, será de la vida, entre la mente y el oponente,
de la vida, poder volver a volver pingüinos cada vez que búfalos hacen los aires. Así que cada vez que hables, no tengas mucho, así va a largar a tu puta madre, porque ten palabras, si es a búfalo, a lo lejos que sale el único entendido, será el putito de tu padre, putito padre transvesti. Qué tan triste se hace volver a estarlo en un deleite, qué tan triste sarcástico se escucha yo, qué tan triste yo encuentro yo en este mundo. Raperito, raperito soy de corazón, corazón elegante, elegancia no, así se descompone el sol, así se descompone el sol, al estilo que se hace volver a estarlo, volver a estarlo de la vida, amor, volver a estarlo de la vida, volver a estarlo de la vida, para no entenderlo tanto, en tanto corazoncito, que el arco iris se hace en infinito, te nace en una piel, así caer en este triste momento, en tanto antito ayer, tan triste momento que no se hace nunca, así se divide palabra de la vida, que solo miradas, agonías nunca, así de las palabras, palabreteos nunca, entre palabras y miradas entre miradas, que tan tristes las conciencias, se hacen palabras, miradas, agonías, se escucha la palabra, en tanto tu volverá solo, que tan triste y resentillo, en poesía, amada poesía, es tan enamorada poesía, que para mí es con amor, solo la más idolatrada, filosofía, amor puro, ya de la vida, ya del amor puro, se hace con intelección, así de la vida, se escucha el tropiezo, así de los marranos, se escucha el llanto, así de las palabras, se escucha entre tantos, pero ya de los momentos, se escuchan entre ya los barrios, ya las palabras, se hacen esto feo, de la elegancia, solo se escucha el amor soncito, momento, que ya en el trueno, no dividido, allí a lo que se hace, a lo relampagueo en el tiempo, triste palabreteo en el tiempo queda, solo se hace a lo dividido en el tiempo queda, así se hace, nunca nada resentirlo, solo resentirlo entre la mente, para darle la elegancia, solo palabras, para darle elegancia, solo entre palabras, solamente se ponen sin confundir, tanto un tantito momento, que palabras sin palabras, solo resantoni, sin palabras, Tony Renzantoni, así de la vida, solo en cosmético, así de la palabra, solo en sistemático, de la vida no entiende tanto, así de la mirada, soy un tanto, yo solo serlo, para hablarteo en el amor, solo en la vida, solo serlo, así de la vida, papeléstico, así de la vida, oponético en el viento, tiempo queda, yo no he visto una mujer como tú, para no entender tantas palabras, así entre miradas, volver a solo serlo, tan tristes escondidas, ellas entre miradas, hablarle el amor, así mi soncito corazón, en este momento, que tan triste momento, ocasión en canción, enamorado, sarcástico estado, solamente estoy, que no he entendido tanto, así de la vida, soy imponente, entre palabreteo, madrugada, se escucha en la mente, así de las vidas, son inoportunas, en la caricia, la mirada, se escucha la mirada, corazón, se escucha mi voz, un poquito raperito, ya pasó, solamente entre mi corazón, agonía llevo, tiene intención, así burlesco, ya en el viento tiempo, quisiera hacerlo, más de la vida, solo tiempo, más de tiempo, bien por tiempo, que no entiendo más, de la vida, mi entorno, eterno momento, que tantito resultale, volver a solo serlo, solo en la acariciarle, así me huye, así de mi garganta, que tan tonto momento, no quiere decir volver a ahogar, desahogar, volver a salir, solo serlo, volver a estarlo, tropiezos entre tropiezos entre tropiezos, no quiero nunca nada saber, así de la vida, en tontos momentos, labios, tristes labios se pagan, la vida es una